Sa mga pangenot na bareta, lalaki gadan kan pagtatagaon kan kainuman sa sursugod. Miyembro ng LGBT community na subot pigtatakot ang dating partner arestado. Babaeng miyembro kan rebelding grupo nagsugo sa Camarines Norte. Ako Bicol Party List nagpatanid katakot kan subuot pananamantalakan nagkapirang nagpapabakalin SIM card. Asin, mga produktong tatak Bicol tampok sa kadiwa ng Pangulo para sa manggagawa trade fair sa Legazpi City. Maray na hapon, Miyerkules, Abril 26, taong 2023. Uninan mga baretang tatak Bicol. Madadamugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, lalaki gadan kan pagtatagaon kan kainuman man sa nakaini sa Sorsogon. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Nagpapadagos pa ang ginigibong hot pursuit operation kang otoridad kontra kay Johnny Espinosilia, kan barangay Bagakay, Gubat, Sorsogon. Sospek sa pamamatok gadan sa kabarangay kaaning si Joey Vilaro, 35 anyos. Sigun kay Police Staff Sergeant 3J Dator, investigator kang Gubat Municipal Police Station. Hasta sa presente, mantinidong mailap ang sospek, alagad asigurasyon na matatawan ninda ng hustisya ang biktima. Nagkapikunan daw yung dalawa. Then, humantong sa suntukan, nung mapasipay ng kaunti, umuwi itong biktima. At doon na po, sumunod yung suspect natin, nadala na pong palakol. Actually, sir, magkaibigan yan, magkasama daw sa trabaho yan. Magigirumduman sigun sa PNP. Antes ang insidente, magkainuman pa ang biktima asin ang sospek sa harong kansaro panindang kabarangay. Alagad nauli sa komosyon ang day pagkakasinabutan kang ambuslados. Hasta kang pauli na subot ang biktima. Sinundan ini kan sospek. Dangan ginibo ang panggagadan gamit ang sarong patok. Halimbawa, ang sarong tao siguro may alitan sa maiwasan na makipag-jamming doon. Kasi pag nakainom na, talagang lalabas at lalabas yung natin dyan. Mga drugs, mga sama ng loob. Seryosong tama sa payo. Daghan asin liog ang sinapo ni Vilaro na naging rason sa sayang tulos na pagkagadan. Na-recover man sa crime scene ang ginamit na patokan sospek. Sa presente, nakapatente pa ang bangkay kang biktima sa sendang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Miyembro ng LGBT community sa Camarines Sur na subuot pigpatakot ang dating karelasyon na ipapalakop ang sa indang sex video arestado. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Karsel ang bagsakan sa rong LGBT member gikan Ragay, Camarines Sur matapos na ireklamo kan sa iyang dating nakarelasyon huli sa subuot na pagpapatakot kaini sa dati kaining karelasyon na ipapalakop kan sospek ang sa indang masaselan na litrato as in video. Sa entrapment operation na pigkondusir alas 6 ninbangi ka nakaaging Lunes, Abril 24, kan pinagsararong puwersa kan Naga City as in Camarines Sur Anti-Cybercrime Response Team as in personalized kan Lupi MPS daine nakadulag pa ang sospek. Sigun kay Police Captain Angelo Babagay, team leader ka Naga Camsur Response Team, Enero ngunya na taon ka naging magkarelasyon ang ambuslados. Sa Manila nagtatrabaho ang sospek, mantang estudyante sa Banwaan kan Lupi ang biktima. Kaya long distance relationship o LDR daan ambuslados. Alagad huli sa day pagkakasinabutan, nakipagbulag na subot ang biktima. Alagad ini ang day maako kan sospek. Ito po ay ito, yung nagkakilala ito dalawa sa online ay nagpalitan ng mga picture. No? Dugang panibabagay, labing takot asin kasupgan ang pigdara kaini sa biktima matapos na ipadara subuot kan sospek ang mga masisela na litrato sa pamilya kan biktima. So, ang niya, na kung di makikipaghilingan ining nagre-reklamo sa iya, padagos niyang magsesend. Nakapag-send na siya ng mga picture, digdi sa picture kaining nagre-reklamo, sa mga tugang, sa magurang, talagang nakapag-send na siya ng mga nude picture. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang sospek as sinahampang sa kasong pagbalgar sa anti-cybercrime law. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.
Babayeng miyembro kan rebeldeng grupo nagsuko sa Camarines Norte. Ansin mga produktong tatak Bicol tampok sa kadiwa ng Pangulo para sa manggagawa trade fair sa Legazpi. Yan na sinibapang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Ako Bicol Party List nagpatanid sa publiko dapit sa pananamantala kan nagkapirang nagpapabakal minsing card. Aramon taan bilog na detalye sa report ni Carmelo Balya. 2 taon nang may pwesta sa sarong dakulang mall sa Legazpi si Emma, SIM cards ang saro sa mga pigpapabakal niya. Sigun kay Emma, saro sa pinakamabenta niya daang SIM card ngunyan iyo ang Globe SIM. Alagad maski na ngani dakuldaan para bakal niya mantinido man giraray sa 60 pesos ang enterong binibenta niyang SIM cards. Habo niya man kaya da-approbit saran ang sa iyang mga parabakal na nasisibot huli sa deadline kan SIM card registration. Dahil man nagmahal, yung manggila yun. Kamusta po sa mga nagpatabang sa inyo na magpalisi? Itabangan mo? Oo, tigtatabangan ko. Tanga ni makaregistered man po sinda. Sigun kay Ako Bicol Party List Representative Elizalde, pwede sir na maaatubang sa kaso ang sisay man na SIM card seller na mapapatotoohan na nagkakaigunin pagpatong sa presyo kan pigpapabakal na SIM card, siring man ang paghagad din kabayadan sa pagpaparehistro kaini. Sa sarong pahayag, sinabi ni Ko na baku ini matanos na gibo asin malinaw na sarong pangingikil o ekstorsyon. Dugang paniko nga ni makaibitar sa siring na modus, aprobit sa ranas na mga pigu-opresir na on-site SIM card registration kan gobyerno arog kan DICT asin kan nagkaperang lokal na gobyerno. Importante manda na maging rigmat sa siring na modus nga ni dai mabiktima. Nagtutubod man ang kongresista na dakulang bagay ang SIM card registration sa paggaba kan grupo nin scammers urog na itong mga nag-ooperar sa reyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Babayeng miyembro kan rebelding grupo nagsuko sa Camarines Norte. Detalye sa report ni Nomar Corporal. Sa kamautan na makasway na sa pigbubusol ng mga salang iduluhiya kang rebelding grupo. Pasado alas 7 kasudmang aga Abril 25. Personal na nagpasiring sa ipatura kang San Jose Panganiban Municipal Police Station, ang 53 anyos na babae nga ni isukuan sayang sa diri. Sa impormasyon,
Kabali ang nasabing babae sa Armando Catapia Command, L1KP1, na pigsasabing nakabase sa Banuan, kan San Jose. Ang kapulisan po ng Camarines Norte ay dahil managpupundo po para sa kampanya ta against terrorism na kung saan sa pinagpa-priority pa po ay maka-avail ng programa ng gobyerno itong sa tuyang mga tugang na yaon sa kabundukan. We are promoting na bumalik pa po sila sa mainstream, tanganin magkaigwa ng maayos na buhay, makaiba nindang sa indang pamilya. Nakatala na ipaisararom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ICLIP kang gobyerno ang suminukong rebelde na magiging bintay man maging sa pamilya kaini. Bibigyan po sila ng livelihood program, merong pong training para sa kanila, merong free education para sa mga anak nila, meron din pong pabahay na binibigay. And of course, kung may isusurrender po silang baril, bawat baril po na isusurrender nila ay may kaakibat po yung remuneration. Asigurasyon kan PNP Bicol na pinamamayuan ni Police Brigadier General Westrimundo Ubingke. Padago sindang makikipagtabangan sa mga ensyas di gobyerno. Ngani mas pang mapaiwas ang kampanya kontra insurhensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Mga produktong tatak Bicol tampok sa sarong dakulang mall sa siyudad nin Legazpi. Ang bilog na detalye aramon ta sa istorya ni Carmelo Balya. Kung naghahanap ka mo ng presko asin baratong barakalon, arogan preskong gulayon, prutas, maging handicraft products, musna asin porbaran ang mga produktong tambok sa kadiwa ng Pangulo para sa manggagawa. Department of Labor and Employment Livelihood Fair asin Department of Trade and Industry, Diskwento Caravan sa Ayala Malls, Legazpi. Kasubagong aga Abril 26 kan formal ining buksan sa publiko. Saro sa mga pigpilahan digdi, ang bagas gikan National Food Authority o NFA Bicol na mababakal sa kantidad na 25 pesos ang kilo. Si Nanay Emma kan Legazpi City, saro sa mga nag-aprobit sar kay ni. 25. So, gurano ka na ko lang tabang sa imo na na barato sa bagas. Grabing tabang. 25 exhibitor ang nagbale sa aktibidad. Saro sa mga ini si Jillian, na pigbidan sa iyang dried fish products na gikan pang Camarines Sur. Then mas nakikilala pa siya. And then isa pa, nakikita nila na may mga ganito palang products from other places. So yun, nadadala namin siya dito and then mas marami kami nagiging possible clients. Sigun sa dole binilog ninda ang aktibidad bilang parte kan selebrasyon ninda sa Labor Day. Kung sa inobheto kan aktibidad na matauanin pagkakataon ng mga obrero na makabakal nin mga produkto sa baratong presyo. Ang saro po sa pinaka main na objective, inot na inot sa ngunyan po na panahon nagkakaiwa kita ning kadipisilan sa pagmamahal ka, pagbakal kan siging mahal kang sa tuyang mga barakalon. Kaya po obheto kan sa tuyang programa na maidara ang mga produkto kan sa tuyang mga farmers asin gabos na mga exhibitors na yaon digdi maitao sa tuyang mga kababayan sa abot kayang presyo. Ay lahat po yan ay galing sa Bicol except yung siguro yung ibang produkto pero yung mga damit siguro po dahil ito distributor's price ito pero yun pong mga pagkain lalo na gulay, bigas, mga bangus na naandyan, mga ulam, ay gawa po yan sa Bicol, galing sa Bicol. Madurar ang aktibidad sundo sa Mayo 1. Tumaas po ang mga presyo ng sobra, subalit ngayon pa lang po nagbubukas ang ekonomiya. Gusto din nating matulungan yung mga liliit na namumuhunan na maipagpatuloy ang kanilang pagninegosyo. Sa ika-121 na mga taon kan selebrasyon kan Labor Day, dagos man na ipigbiklad kan ahensya na magkakaigwasin na nilampas na 8,000 na bakanting trabaho na pwedeng aprobitsaran kan mga Bicolano. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Asinyanan katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat.